Nyang leubeh gura lom, kalau sifeuet ureueng nyan meunoe, ijih peunan tulak seumah. Ha. Nyan pih paleng hadeup nyan. Tulak seumah, keu tupeue tanyoe keu moto. Ya, ya, ya. Tapi di peulikot ilèe. Ya, ya. Ha, seutôt lé. Oh, ka tok, jadi peukeujot boh, ka tok dah. Nyan dipeugah. Ka tok dah. Oh, pun nyang peunan ban keunoe pulang-pulang tanyoe ka agak mot bacut. Kita mot bacut. Alah, mak oi. Adak meuhana tok ka siminèt teuk ipeugah. Cit ka kupudeb, aku cok cit moto nyoe. Nyan dipeugah. Na cara keudéh. Ha. Kon dah kami jak bertanya. Oh, nah. Ha, adak meuhana tok ka siminèt teuk. Cit ka kupudeb moto tu sebenarnya. Cit jak bakah. Kau peugah, hang na dah boh nyan. Peue dah kelang. Kawai jih keuneuk lah. Ka ditop ditanya. Ka ditop. Jadi puyah kita peugah lom ni nyan. Ho diba lé roda. Roda nyoe ka meuputa. Tiga ateueh, tiga barô. Meunan cit politik nyoe, Teungku. Tiga ateueh, tiga barô. Jadi, nyang ka lheueh-lheueh nyan, u barôh meuduek. Nyang gohlom nyan u ateueh meuduek. Meutuka-tuka. Oh, lagèe nyan teuma. Ha, jadi tanyoe kon, pokok po singko. Ha. Balik bacut, bak meurata tiga sapo. Meurata tiga sapo. Oh, bèk nyan-nyan tapi. Mak kadang ladôm teuk hana cit item, kadang teuk ladôm pokok po singko na bacut, ata bacut baju goro kiban. Baju goro. Ha? Jadi nyan keumaka jih geutanyoe harus alah prinsip-prinsip tanyoe. Ha, bana prinsip-prinsip. Oh, takalon, oh, nyoe jih watak jih boh kop boh singko. Ata bacut dipajoh keudroe. Ya. Ka keuh. Beutôi apa nak bisa pasal-pasal je dah. Ya. Inoe nyoe agak Teungku. Dalam politik nyoe kan. Tanyoe leubeh gèt, leubeh mangat, leubeh hayeue, leubeh adem, leubeh bersahabat. Ya. Nyang peue takheun, nyang hana soe remot-remot. Ha. Tapi, meunyoe istilah jih leubeh mangat lôn peugah haba kan, lôn istilahkan. Kalau dalam politik nyoe, misalnya nyoe tapeugah aju nyoe politik nyoe ka meupiléh DPR. Atau singoh piléh bupati, dan seterusnya kepada gubernur dan presiden, meunan. Ya, ya. Jadi, nyoe tameucukôp lé tentang masalah meupiléh DPR. Hai tacalon pemimpin. Jadi, nyoe nyang mangat jih, nyang harus tapike nyoe kon, bèk lagèe tanyoe bloe moto. Ha. Jadi, piléh pemimpin nyoe, teupiléh sidroe-droe ulèe nyoe bèk lagèe alah bloe moto. Inoe nyoe aywa pulan nyang bloe moto. Ternyata, ditanyong ho jak, kujak beudôh salam, ngon peue, ngon moto sicaca. Ya. Nyan bèk lagèe nyan. Tetapi bagi bancit, bak lagèe peudong meuseujid. Ya. Walaupun paki-paki di mantong, nyan hana dikheun meuseujid si pulen, meuseujid si pulan, meuseujid Teungku Imum, meuseujid keuchik hana dikheun. Tapi pikir meuseujid gampông pulan. Gampông, ya. Ha, meuseujid gampông pulan, meuseujid keucamatan pulan. Ya, ka meunan? Ya, ya, ya. Nyan na. Ha, jadi, nyan maksud peugah lôn nyoe, kalau na nyang tukang remot, tanyoe hana leubeh daripada kaméng kap situek sabe tanyoe. Ha, kalau situek udép, oke lah. Na memang masam. Na masam-masam jih. Ha. Na masam-masam buah keunan kan. Ya, aku lihat situek meunoe. Tapi nyoe lagèe kaméng kap situek tu. Ha. Maka tu peunan darah kusi dia. Ya, ha. Ha, nyan keuh jih. Jadi, bagi bancit, boh tuba rasa, boh tuba rasa, nyang ka rasa, bèk lakèe rasa. Nyang ka rasa, lakèe amphon. Ha. Ha. Ma bagi jinoe keunoe. Geutanyoe tacuba-cuba, taperasa-perasa, tapunyueng-punyueng. Ya. Piléhlah peumimpin nyoe nyang meupeudeueng pèh laôt. Nyang leumoh leumbot mubah dia. Tapi kalau miseujih nyang manyang sabe, ya, ha, cit teurasa lagèe teupilah-pilah. Ya, ya. Oh, nyoe ulôn ata si pulan. Ulôn pih duek ngon si pulan ka ngon rayeuk. Geutanyoe hana bisa meuhantam lé. Ha, ha, ha. Ya. Ha, nyan lheueh nyan pih kadang watèe dilèe, oh, meusaho-saho tanyoe. Ya. Tapi lheueh duek keu DPR, ka meuheuet, Bahkan na pernah ureueng peugah, ulôn si pulan, oh, bék peugah. Ha, nyoe umum jih kupeugah cerita apa? Ya, ya. Si pulan lé ho na leumah-leumah lé. Roh jih kamoe minum bersama sabe, makan bersendok kamoe, pernah kamoe juga. Tapi nyoe hana pernah lé keu jih. Ha, ka rindu akan kebersamaan, ya, ya. Sayang ulôn Teungku. Ha. Oh, kudeungoe nyan. Ka rindu lôn akan kebersamaan. Ho, jih peugah. Ha, ha. Ya. Jadi, kon melupakan sejarah, ya. Ya. Ha, melupakan sejarah. Meupakiban cit, nyang lé kupeugah bunoe. Nyang mangat tu pakiban. Cok pemimpin nyoe, tapeugah lah laju nyoe nyang berdampak nyoe adalah ngon DPR. Ha, ha. Berarti nyang lemah lembut, nyang peudeueng pih laôt nyang bahagia. Ya, ya. Nyang na empati. Tetapi kalau nyang merasa manyang rayeuk jih. Jadi kalau ingin duek ngon tanyoe, ya, merasa agak pernah lagèe pikir harga wibawa. Ha, ha. Sebenarnya hana nyan. Ya. Karena dalam prinsip pemimpin nyoe Teungku, ibarat peutitih Minang peugah, kalau bak syariat memang rakyat nyang daulat keu raja. Ya, ya, ya. Ha, tapi kalau dalam hakikat jih kon Teungku. Ya. Ha, raja nyang daulat kepada peunan rakyat. Nyan sebenar jih. Ha, kok ka? Nyang leubeh gura lom, kalau sifeuet ureueng nyan meunoe, ijih peunan tulak seumah. Ha. Ha, nyan pih paleng hadeup nyan. Tulak seumah, keu tupeue tanyoe keu meutok. Ya, ya, ya. Tapi dipeulikot ilèe. Ya, ya. Ha, teuteup lé, teuteup. Oh, ka tok jih peukeujot boh, ka tok dah. Ha, ha, ha. Nya dipeugah. Ka tok dah. Oh, pun nyang peunan ban keunoe pulang-pulang dia kok ka agak mok maju. Ha, ha. Kita mok maju. Alah mak oi. Adak meuhana tok ka siminèt tok ipeugah. Ha. Cit ka kupudeb, ka kucok cit moto nyoe. Ha, ha. Nyan dipeugah. Na cara geude. Ha. Kan dah kami jak bertanya. Oh, nah. Ha, adak meuhana tok ka siminèt tok. Cit ka kupudeb moto tu sebenar ke. Cit jak bakah. Kau peugah, hang na dah boh nyan. Ha, ha. Peue dah kelang. Kawan jih keu ni lah. Ha, ha. Ka ditop ditanya. Ka ditop. Jadi puyah kita peugah lom ni nyan. Ha, nyan nyang hadeup that ngon lagèe nyan. Jadi nyoe Teungku tanyoe, iba laju lé roda dah kalon. Ha, jadi, tetek kan, roda nyoe kok na rem jih. Ha. Ha. Kok na rem. Ya. Berarti untuk bak rem tu, dipiôh. Dipiôh. Ha, jadi watèe teumpat piôh nyang meunoe, tanyoe nyan keu jih beuingat watèe ka tapiôh nyang meunoe. Ha. Teuingat u likot. Ya, ya. Pakiban watèe peujalanan meupuseng roda u likot baroe. Ha, nyoe ka trok teumpat piôh. Jadi seuteulah taprediksi, nyoe meunan ulôn ka kupiôh laju. Bèk kulanjutkan lé. Meunan. Nyan kok meunan. Ha, seuteulah taprediksi, geutat lé kerikil-kerikil peunan tajam. Le that peunan lembah-lembah nyang dalam. Le that peunan gunong-gunong nyang terjal. Hana mampu untuk ku peunan kupeusama, kupeurata. Ah, ya, baru piôh mantong. Ha, ha, ha. Ya, nyan lôn ibaratkan. Ya. Ya. Kon meunan, Teungku. Ya, memang tetapi kebanyakan nyang takalon kadang-kadang kon. Ha. Na cit nyang modern peutak, peutak heuet, apa kah? Peutak teurubeuet. Peutak teurubeuet. Ya. Na cit nyang lagèe nyan, watèe takalon. Ha. Mak, walaupun di dalam hal lagèe nyan, nyan meunyoe meunurot Teungku pakiban, nyoe na tipe-tipe untuk peutak heuet, peutak jih lagèe nyan pakiban. Peutak teurubeuet nyan kan? Peutak teurubeuet. Nyan keu jih. Lheueh Prang Badar, kheun Nabi, nyoe tanyoe, hai sahabat, ka meunang prang. Nah, teutapi, tanyoe gohlom meunang lom prang nyang paleng rayeuk saboh teuk. Hai Rasulullah, prang peue lom? Rasa hana rasa rayeuk nyoe lé prang. Nah, oh na. Prang nafsu nyang hana mampu. Nyan nyang rayeuk. Nyan nyang paleng brat. Ah, nyan makajih keu peutak teurubeuet. Teutapi kalau misal jih geutanyoe nyoe, tapike, alah, ulôn nyoe berarti kucuba cara laén teuma. Nyan. Kalau nyoe kadang-kadang agak merasa peunan geuteue-geuteue. Daripada le peunan mudarat daripada cubaan, maka peutak teurubeuet. Ya. Nyan, karena nafsu. Banyak terpikir daripada berpikir. Meunan keu jih pemimpin-pemimpin nyoe banyak terpikir daripada berpikir. Kalau bahasa Padang mengecek, banyak bamanuang pada pikir. Nyan dipeugah.